The snow leopard is a beautiful cat. When you see one, it hits your emotion because it is so difficult to see. It is a cat that weighs maybe 40 kilos or so. It is whitish gray with gray spots, and it is like a cloud shadow when it is among the rocks, because it can see you from far away up in the rocks, and when it doesn't want to be seen, it just sneaks quietly away, and you never know it was there. Une équipe de zoologues était en route pour les montagnes de Pa Yen Ke La dans le sud-ouest de la province de Qinghai. Ils étaient sur les traces d'un félin extrêmement rare, le léopard des neiges, aussi appelé panthère des neiges, qui vit à plus de 4000 mètres d'altitude. Une fois les zoologues à destination, ils échangèrent quelques mots sur les léopards des neiges avec des protecteurs de l'environnement locaux. Les léopards des neiges sont des félins extrêmement rares qui vivent à très haute altitude. Ils sont en voie d'extinction à cause de l'activité des humains. Quelques personnes disent avoir vu des panthères sauvages. Cette expédition était organisée pour prouver leur existence dans les montagnes du sud-ouest de Qinghai. Les scientifiques chinois ont démarré un programme de recherche et de conservation du léopard des neiges. Beaucoup d'endroits du sud-ouest de Qinghai ont préservé leur environnement naturel. Les scientifiques voulaient trouver le noyau de l'habitat des léopards des neiges pour les observer et les étudier. Beyond those rocks are more, the people report more snow leopard. Yeah. Well, they'll travel, so we just go over there first. 走吧，解放，走吧。咱们是分组吗？还是？ Les habitants locaux disent qu'il y a des léopards des neiges dans ces montagnes. Cependant, avant d'avoir une piste concrète, personne ne peut vraiment être sûr que les léopards des neiges vivent vraiment ici. Le scientifique américain George Scaler a eu la chance d'étudier ces léopards une fois en Mongolie et au Pakistan. Comme il est conseiller du centre de conservation de Pékin, Shen Shui, il a été invité à participer à cette expédition. Bien qu'il soit aujourd'hui âgé de 76 ans, il grimpe toujours aux montagnes avec aisance. I was interested in nature and wildlife as a little boy, but not until I got to university, and I went to University of Alaska, that I discovered I could actually make a living to earn money out of the things I love doing. So then I became a wildlife biologist, and I've done my first field study in 1952. And I'm still doing the same thing because I love doing it.
气啊！哦，咱们拍这个那个啊，咱们拍这个开始。You like it? Snow leopard like it open by rock, not bushes. Not bushes, okay. 他说雪豹喜欢有很多岩石的地方，可以用岩石做掩藏，但是有很多灌木丛的地方他却不喜欢。This is perfect for snow leopard because they like rocky area. Yes. They like to eat blue sheep. Yes, I know. And so you said there are many blue sheep here. There are rocks, steep, and snow leopard like that. Snow leopard don't like open area. 徐教授在那个方向。Le docteur Scaler disait qu'il était très probable que les léopards des neiges vivent sur ce territoire. Mais à mesure qu'il montait, Scaler commençait de plus en plus à s'inquiéter. Yeah, but they also eat down here. 他说，但是岩羊通常也应该下来吃草。Les barrals sont les proies favorites des léopards des neiges. Ils vivent toujours en troupeau. Les léopards des neiges existent à condition qu'il y ait des barrals à proximité. Il n'y avait ni barral, ni trace de barral, donc il ne semblait pas non plus y avoir de léopards des neiges à cet endroit. When I was young, I was a very strong walker. Now I'm a slow walker. So everybody around me can walk as faster. Not a single dropping. 先找到岩羊粪便吧，那就往上爬。行。他说岩羊一天要拉15次，这下边都没有。2 cameras taking endless pictures of me looking tired. Never mind, George. Yes, I mind. You want to find blue sheep sign, so we don't need 10 people following me. So we need 2 teams. 2 teams. Maybe it goes further. Well, why aren't the blue sheep here? This is perfect blue sheep habitat. Too many yaks. You don't know why they are. Then I go very slowly. Every time I stop, there are 10 people stop, 2 photograph. That's not very efficient. I don't need everybody stopping when I stop. Maybe we divide groups. I take the photographers away. Well, you can have most of the groups. 江西这地方为什么没有岩羊粪便？说是再往上面也得有一个。以前是我要接访样的时候，很多都是岩羊。去年我看到过，肯定是100多只这里就这样。岩羊，要不这样的，我现在是朱家和他们2个跑得比较快嘛。他们2个我觉得是分开走。分开走，我也觉得分开走。就这样，几个人就往那边走，几个人往那边走。行。Okay. 这样可以吗？ I'm quite happy to go very slowly up till stop. 他也愿意往上走，慢慢，他走得慢。Au moment où les membres de l'équipe décidaient de se séparer en 2 groupes, ils virent un troupeau de moutons bleus paître tranquillement sur une pente en hauteur. Ils trouvèrent rapidement une bonne cachette pour observer les barrals.
That looks pretty. And that big horn, there's one particularly big. Did you get a picture with the shadowy cliffs up there? It looks very mysterious. Yeah, it is.大概有多少只？至少有50只，跑没了已经。这个群算多还是算少？中等吧。我也看见过200多只，300多只的那种。达西萨说看见过500多只。但是这个大羊很漂亮，我看见过一群300多只，全是母的。这群里面好像公的、母的、小的都有。好，去看看它们的粪便。所以雪豹就在这种地形下面生活的，很难找。Lu Zhe est la directrice du centre de conservation de Pékin, Shanshui. Elle a consacré sa vie à la recherche et à la protection de la nature. 20 ans auparavant, quand elle était encore à l'école, elle a commencé ses recherches sur le terrain avec George Keller. Au fil des années, elle a emmené ses élèves pour découvrir les animaux sauvages à travers la Chine. « 其实研究野生动物的人很多哈，我觉得对我影响最大的实际上是他，而且在他身上，我觉得虽然认识了这么久，还是不断的有一些新的认识。他是这样，就是他处在工作状态的时候，什么事情都打扰不了他，不管这个，比如说这个路走不了了，要过那边去，他会说，咱们能不能这样走，能不能那样走？换一个走法，走过去，或者是怎么样过去哈。有的时候呢，不想，很多人到遇到这种情况下就不想走了，对吧？觉得呀这么难，你不是强迫我走？那这时候大家可能会觉得他这个人太那个直一根就是一根筋哈，不肯放松。但是如果你要想达到那个目的的话，你也想达到那个目的的话，那他是特别好的工作伙伴，因为他会想方法设法，想尽一切办法跟你一块儿。创造条件到那个地方去。La découverte de ce troupeau de Barral donna du courage à l'ensemble de l'équipe pour grimper la montagne. Mais plus ils l'escaladaient, plus la neige s'épaississait. « 我们不再往上走了吗？上面他们主要是现在雪把很多痕迹掩盖了，不容易看。如果有刨的印儿或者是粪便的话，上面盖一层雪，看减少了很能见度。L'étude sur le terrain est toujours imprévisible. Les membres de l'équipe durent rebrousser chemin car le sol était entièrement couvert par une neige épaisse. The snow leopard research is difficult because the snow leopard does not want to be seen. It lives in high rugged mountains, 4,500 meters. And you have to climb up and down all day to look to see what it has killed, to look at droppings, to see what food it has eaten. So it is a lot of hard work, and it needs a strong person. You can't just drive along a car somewhere and watch from a window. But on the other hand, you're in a beautiful part of the mountains. You're in a beautiful part of China, and that is great compensation for being out here. 雪豹是生活的最高的大型的猫科动物，海拔最高的大型的猫科动物。
它的颜色和这个石山也是一样的，而且它特别的机警。所有的猫科动物都一样，特别的机警。在你还没有发现它之前，它早已经发现了你。它可能躲在远远的某一个地方看着你，但是你看不见它。现在有很多环境里头，你都找不到这种顶级就食物链的顶级的这种食肉动物。实际上，这个对整个这样一个生态系统来说，它就是一个不完整的一个生态系统。没有这种顶级的这种食肉类的动物，那么这些食草类的动物很容易就泛滥起来，它会大量的去消费这种植物，然后造成这个植物，比如说灌丛或者草地的一种破坏。因为我们对雪豹的了解几乎是非常非常的少，那么我们这个项目希望它是一个长期的项目。长期的项目它有两个方面的任务，一个是去了解它，也就是科学研究，了解它都在哪里，它的状况是什么样的，受到什么样的威胁，以及它的自然生活史，也就是说我们所说的这个动物的所有的习性这方面的知识，因为我们都不知道。另外一方面是保护，因为这种动物生活在一个非常脆弱的这种高原生态系统里头，不管环境的变化还是直接针对它的一些威胁，都会让这个动物很快的消失。所以我们需要找到它的威胁，然后来找到保护它的办法，并且来保护它。Une semaine plus tard, l'équipe d'expédition arriva dans un endroit qui s'appelle Ya'a-Tu'u. Il y a une vallée ici qui s'appelle Na'atsang, ce qui signifie en tibétain le château des Barrals. Quand ils s'engagèrent pour la vallée de Na'atsang au matin, et après moins de 5 km, ils commencèrent à voir des troupeaux de Barrals. Li Yetuan était une étudiante en doctorat. C'était sa première expérience sur le terrain. Elle a beaucoup de chance d'avoir les instructions du Dr. Skeller pour sa première expédition. So I have to go across the river. This trip was designed not for me, but to help Li Juan to establish a good study area and research program on snow leopard, to stimulate some of the local people to monitor the wildlife and collect information. And so that trip was only for that purpose. Une fois qu'il entra dans la vallée de Na'atsang, le Dr. Skeller trouva les empreintes d'un léopard des neiges. Looks like old snow leopard tracks around here. Quelques minutes plus tard, il trouva un bout de fourrure de Barral 50 mètres plus loin. Put it around your neck. En 10 minutes, il en avait trouvé 2. À quelques mètres de là, il y avait une autre trace. En 1 heure, ils trouvèrent une quantité importante d'excréments et d'empreintes de léopards des neiges. It's really old.
棕熊刨的 ？no， 那个是。这棕熊吗？他觉得是棕熊刨的。雪豹不会往好几个方向跑，它用后脚往一个方向跑。That's a perfect place. Do you wanna film there? It looks like there are old scrapes there too. 你要拍一下那个吗？这是一个很好的一个地方。那可能是他们以前还用后腿刨的那小坑，有点老了。Piece with the hind leg. 用后腿就这么着刨。所以那个有可能是刨出来的一个刨坑。It's a signal. Here I am. For the next snow leopard that comes, he can see, he can smell, and know who has been here. 他说就是一个信号，说这是我，下一个雪豹再来的时候可以看见，可以闻见，说这儿有一只雪豹了。See, probably all the snow leopards in an area know each other from the smell, from meeting each other at night. So by leaving scent posts, something they can smell and see, they can communicate. When I study an animal, I have to like it. I have to like to look at it. Because if I spend 1 or more years watching it and studying it, I must like it. I must have an emotional attachment to it. And I think science is fine, but to do good science, I think you also need an emotional involvement with what you do because it helps you to understand it a little better. Un nombre important de traces de léopard des neiges a été trouvé. Les membres de l'équipe ont même trouvé des restes de fourrure d'un baral qui s'était peut-être fait manger par un léopard. Hey John, look at the bone marrow. When it is in very good condition, this bone marrow is white, just white fat. And when it is not so good condition, not enough good food, the fat is used up and it becomes this red gelatin-like. So this animal was not in good condition when it died. It was still okay, but not good. See, there's a little fat left in here. 这是一个洞是吧？对。那可能是就是这么抓的时候抓破的呢。But you guess who killed it? We don't know who killed it. Only skin left. Yeah, but his idea is a very good one. That somebody killed and ate bones, an eagle then come and take the meat, the rest, and take it up and eat it up there. Because all this is eaten clean. Toutes les traces montraient que l'animal mystérieux n'était pas loin. Le docteur Skeller raconta une fois de plus ses rencontres passées avec les léopards des neiges. That was absolutely wonderful. I met a female, and she didn't run away, and I wondered why. And she had 2 babies in a cliff, and she kept them hidden there. And she let me come very close, 25 meters. And she'd hide and then look at me again. And so I decided to sleep with her. I put my sleeping bag at night near where she was, and she stayed, and I could watch her till dark and then watch her in the morning again. And then I rolled up my sleeping bag. It had snowed at night and left. Wonderful experience to spend the night with a snow leopard.
Ces rencontres excitantes avec les léopards des neiges motivèrent les scientifiques à continuer leurs recherches dans les profondeurs du plateau du Qing Krai, Tibet.